Чӑваш Ен наци телевиденийӗ Шупашкарти камера театрӗпе пӗрле «Жемчужина» мюзикл йӗркелет. Артистсене мӗнле суйланине пӗрремӗш кӑларӑма эфирта чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗнче курма май пулӗ. Пирӗн черетлӗ репортаж экран ҫине тухма пуҫланӑ ҫӗнӗ проект ҫинчен. Унӑн иккӗмӗш кӑларӑмне ҫитес вырсарникун курма пулать. «Жемчужина» мюзикл пирӗн юратнӑ та илемлӗ хуламӑр Шупашкар ҫинчен пулӗ. Ахальтен мар ӑна Раҫҫей ахах пӗрчийӗ теҫҫӗ. Паян артистсене суйласа пӗтернӗ, халӗ репетици пырать. Сенкер экран ҫине вара пӗрремӗш кӑларӑм ҫеҫ тухнӑ-ха. Унта шӑпах чи ӑста та пултаруллисене мюзикл валли мӗнле суйланине, ҫамрӑксем чаршав хыҫӗнче пӑшӑрханнине тата мӗнле сцена ҫине тухма хатӗрленнине курма пулать. Пӗри музыка хатӗрӗсемпе калама ӑста, тепри хитре юрлать, виҫҫӗмӗшӗ ташлама маттур. Тӳресем вара ҫак пахалӑхсем пӗр ҫынта пулмалла теҫҫӗ. Мюзиклти сӑнарсен юрлама та, ташлама та, сцена ҫинче хӑйне типтерлӗ тытма та пӗлмелле. Чӑваш Енре хастар та ӑста ҫамрӑксем чылай. Ҫавӑнпа кастинга та зал тулли ҫын пуҫтарӑнчӗ. Вӗсен йышӗнчен тӳресемпе режиссерсем мюзиклти сӑнарсене калӑплакансене суйласа илчӗҫ. Малалла пулас артистсен 3 уйӑх хатӗрленме тивет. Эпир вара наци телевидени эфирӗнче вӗсен кашни утӑмне йӗрлесе тӑрӑпӑр, куракансене те паллаштарӑпӑр.